Navegaré en el océano de tu espíritu y allí adoraré al Dios de mi amor. Espíritu, Espíritu, desciende con tu fuego, como en Pentecostés, y lléname de gozo. Espíritu, Espíritu, desciende con tu fuego, como en Pentecostés, y lléname de gozo. Yo navegaré en el océano de tu espíritu y allí adoraré al Dios de mi amor. Yo navegaré en el océano de tu espíritu y allí adoraré al Dios de mi amor. Espíritu, Espíritu, desciende con tu fuego, como en Pentecostés, y lléname de gozo. Espíritu, Espíritu, desciende con tu fuego, como en Pentecostés, y lléname de gozo. Espíritu, Espíritu, desciende con tu fuego, como en Pentecostés, y lléname de gozo. Espíritu. Señor, llévame a tus atrios. Al lugar santo, al altar de bronce, Señor, tu rostro quiero ver. Pásame la muchedumbre por donde el sacerdote canta. Tengo hambre y sed de justicia y solo encuentro un lugar. Llévame al lugar santísimo por la sangre del Cordero Redentor. Llévame al lugar santísimo. Tócame, límpiame, heme aquí. Señor, llévame a tus atrios, al lugar santo, al altar de bronce. Señor, tu rostro quiero ver. Pásame la muchedumbre por donde el sacerdote canta. Tengo hambre y sed de justicia y solo encuentro un lugar. Llévame al lugar santísimo por la sangre del Cordero Redentor. Llévame al lugar santísimo. Tócame, límpiame, heme aquí. Llévame al lugar santísimo por la sangre del Cordero Redentor. Llévame al lugar santísimo. Tócame, límpiame, heme aquí. Llévame al lugar santísimo por la sangre del Cordero Redentor. Llévame al lugar santísimo. Tócame, límpiame, heme aquí. Tócame, límpiame, heme aquí. Tócame, límpiame, heme aquí. Habitas aquí en medio de esta alabanza. Tu presencia adoro hoy. Tú recibe el honor. Tú me llenas aquí de aliento y fortaleza. Tu presencia adoro hoy. Tú recibe el poder. Santo, santo, santo es el Señor. Vives para siempre. Santo, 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 santo es el Señor. Vives para siempre, santo, santo. Tú habitas aquí en medio de esta alabanza. Tu presencia adoro hoy. Tú recibe el honor. Tú me llenas aquí de aliento y fortaleza. Tu presencia adoro hoy. Tú recibe el poder, mi Señor. Santo, santo, santo es el Señor. Vives para siempre. Santo, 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 santo es el Señor. Vives para siempre. Santo, santo. Santo, santo, santo es el Señor. Vives para siempre. Santo, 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 santo es el Señor. Vives para siempre. Santo, santo. Dios está aquí. Dios está aquí. Tan cierto como el aire que respiro. Tan cierto como la mañana se levanta. Tan cierto que cuando le hablo él me puede oír. Dios está aquí, Él está aquí. Dios está aquí, Él está aquí. Tan cierto como el aire que respiro. Tan cierto como la mañana se levanta. Tan cierto que cuando le hablo él me puede oír. Le puedes sentir en aquel que está a tu lado. Le puedes sentir dentro de tu corazón. Le puedes sentir en aquel que está a tu lado. Le puedes sentir dentro de tu corazón. Dios está aquí. Dios está aquí. Tan cierto como el aire que respiro. Tan cierto como la mañana se levanta. Tan cierto que cuando le hablo él me puede oír. Dios está aquí, Él está aquí. Dios está aquí, Él está aquí. Tan cierto como el aire que respiro. Tan cierto como la mañana se levanta. Tan cierto que cuando le hablo él me puede oír. Le puedes sentir en aquel que está a tu lado. Le puedes sentir dentro de tu corazón. Le puedes sentir en aquel que está a tu lado. Le puedes sentir dentro de tu corazón. Gloria a Dios. Alabanza, Señor. Maravilloso bo ta Jehová. Precioso bo ta Jesús. Alabanza. Alabanza, Señor. Alabanza, mi Rey. Poderoso bo ta Jehová. Maravilloso bo ta Jesús. Aleluya. Gloria al Señor. Alabanza, papá. Alabanza al Señor. Poderoso bo ta Jesús. Glorifica bo mes, Señor. Alabanza, mi Rey. Danki, Padre Celestial. Danki, oh Dios. Aleluya. Poderoso bo ta, Señor. Bo ta digno di gloria, Padre. Digno di alabanza, Señor. Nos ta continua dilanti tu presencia, Jehová. Pa sigui clamando, Padre. Pa sigui roga, oh Dios di gloria. Bo ta grandi, Señor. Bo ta precioso, mi Rey. Bo ta todo maravilloso, Jesús. Padre, nos ta roga, Papá. Nos ta roga, Dios di gloria. Nos ta sigui clama, Jesús di Nazaret. Dilanti tu presencia. Oh, Jesús di Nazaret. Yena nos cu tu poder. Yena nos cu tu candela. Yena Jesús. Yena e iglesia, Papá. Yena e pueblo, Dios di gloria. Alabanza, Jesús. Maravilloso, bo ta Señor. Bo ta digno di gloria, Padre. Bo ta digno di alabanza, Jehová. Bo ta digno di honor, Dios di gloria. Nos ta alabando, Padre. Nos ta dunando alabanza. Nos ta dunando honor. Nos ta dunando alabanza. Nos ta agradecido, Jehová, pa e poder di bo Padre, pa bo pasenshi, Papá, pa bo gracia, Señor. Fe ayera, Padre Celestial. Nos ta clamando, Dios. Tin un grupo grandi, Papá. Ta roga, Jesús di Nazaret. Danki, Padre Celestial. Danki, mi Rey. Danki, mi Salvador. Danki, oh bon Dios. Bo ta un bon Dios. Bo ta un bon Papá. Bo ta un bon Dios. Bo ta un bon Dios. Bo ta un bon Dios, Padre. Aleluya. Poderoso eres Dios. Maravilloso bo ta Señor. Bo ta digno di gloria, Señor. Digno di alabanza, Padre. Danki, mi Rey. Danki, mi Salvador. Danki, oh bon Dios. Aleluya. Bo ta maravilloso, Señor. Bo ta digno di gloria, digno di alabanza. Nos ta honra bo anochi, Papá. Nos ta dunando alabanza, Señor. Danki, Padre Celestial. Danki, mi Rey. Danki, Jesús, pa cadena di oracion aki, Papá. Fe ayera, Señor. Pa permiti nos, Dios. Nos a clama, Padre. Nos a yena nos, Padre di ti, Jesús. Padre Celestial. Sigui yenando, Dios. Sigui glorifica bo mes, Señor. Padre Celestial. Bo ta todopoderoso, mi Rey. Danki, Padre Celestial. Danki pa cada repeticion, Dios. Danki, Padre Celestial. Danki, Jesús di Nazaret. Danki pa scucha nos clamor na Padre. Pa scucha e clamor na Jesús. Pa scucha e clamor na Dios. E clamor na subi dilanti tu presencia, Señor. Danki, mi Rey. Nos ta confia, Jehová. Nos ta confia, Padre. Pa tur e clamor na Señor. Pa scucha na Dios di gloria. Na yega dilanti di bo, Señor. Na yega dilanti di bo, Dios. Na yega dilanti di bo presencia, Señor. Oh Dios di gloria. Danki, mi Rey. Danki, mi Jesús. Alabanza, Dios. Danki, mi Rey. Danki, Jesús di Nazaret. Nos no a clama pa nada, Dios. Nos a clama, Padre. Nos clama na yega. Nos clama na yega. Nos clama na yega dilanti di tu presencia, Señor. Danki, mi Rey. Danki, mi Jesús. Aleluya. Poderoso Dios. Danki, Padre Celestial. Danki, mi Rey. Danki pa scucha nos, Señor. Caminda nos a clama, Padre. Pa alma nos salva, Dios di gloria. Nos a clama, Padre Celestial. Pa misionero, Dios. Nos a clama, Padre Celestial. Oh Dios di gloria. Pa isla, Padre Celestial. Oh Jesús di Nazaret. Habri porta na Dios. Sigui habri porta na Jesús di Nazaret. Paso bo ta grandi, Jehová. No tin nada imposibel pa bo, Señor. Paso b'a bisa, bati mi ta habri pa bo, aleluya. Oh, gloria na bo nomber, Señor. Gloria na bo nomber, Jehová. Bo merece gloria, Señor. Tur honor ta pa bo, Señor. Tur alabanza no ta pa bo, mi Jesús. Aleluya. Gloria a Jesús, alabanza a Dios, alabanza al Señor, aleluya. Maravilloso bo ta Señor. Tur esun ku ta sigui ku nos tambe via internet, YouTube, aleluya, kualke kaminda bo ta, aleluya. E fuego di Dios ta akinan, aleluya. E kandela di Dios ta akinan. E kandela di Dios ta moviendo aki, aleluya. Oh Dios de gloria, yena nos, Hesus. Yena nos, Padre Celestial. Sigui yena nos, Papa. Sigui toka nos manera espesial, Señor. Tur e gloria, tur e honra ta pa bo, mi Rei. Bo ta todopoderoso, Hesus. Ta e Dios nos ta klama. Ta e Dios fiel. Bo ta fiel, Padre. Bo ta fiel, mi Dios. Bo ta fiel, Padre Celestial. Oh, gloria na bo nòmber, Señor. Glorifiká bo mes, Señor. Yena nos, Hesus. Danki, Padre Celestial. Danki pa kada klamor, Dios. Danki pa kada grupo, Padre. Ka uni huntu, Señor. Ka klama, Dios de gloria. Pasobra nan ta konfia Jehová. Bo ta e Dios real. Bo ta e Dios todopoderoso, Señor. P'esei, Padre, nos a uni huntu, Jehová. Nos a hiba e klamor la dilanti tu presensia, Señor. Oh, gloria a Hesus. Alabansa, Jehová, poderoso di Israel. Oh, ta e Dios grandi, Señor. Ta e Dios ku a habri laman kòrá, Señor. Bo ta e Dios ku ta habri laman kòrá, Padre. Bo no a kambia, Señor. Bo a keda mesun Dios, Señor. Bo ta habri laman kòrá, Dios, pa nos, Señor. Pa nos por krusa, Padre. Pa nos por yega, Hesus. Pa nos por hiba bo palabra, Dios de gloria. Oh, danki, Señor. Danki, mi Rei. Alabansa, Dios. Maravioso, Hesus. Gloria, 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 aleluya. Maravioso, bo ta Señor. Bo ta grandi, mi Rei. Bo ta todopoderoso, mi Hesus. Danki, Padre Celestial. Danki, Padre. Danki pa kada klamor, Señor. Danki, Hesus, pa skucha klamor na Dios. Padre Celestial. Danki, Jehová. Danki, Padre Celestial. Bo ta bai duna nos un alma salba, Jehová. P'esei, Padre, nos a klama, Dios de gloria. Pasa nos sa, Papa. Bo ta estimá alma pèrdí na Dios de gloria. Bo tin bon amor grandi pa nos, Señor. Oh, Hesus di Nazaret. Sigui glorifiká bo mes, Papa. Gloria, Hesus. Alabansa, Jehová. Manifestá bo mes, Señor. Aleluya. Maravioso bo ta Hesus. Poderoso bo ta Señor. Gloria, Hesus. Alabansa, Jehová. Manifestá bo mes, Señor. Bo ta grandi, bo ta presioso. Bo ta digno di gloria, digno di alabansa, Señor. Nos ta sirbi un Dios bibu, un Dios efikas, aleluya. Un Dios ku ta hasi milager, aleluya. Un Dios nada no ta imposibel p'e, aleluya. Maravioso bo ta, Señor. Danki, mi Rei. Danki, Hesus, aleluya. Bisa Dios danki anochi, aleluya. Bisa Dios danki pa tur loke E ta hasiendo. Bisa Señor danki, aleluya. Nos ta konfia, aleluya. Nos klamor a yega dilanti Dios, aleluya. Bisa Dios danki, aleluya. Poderoso ta Dios. Nada no ta imposibel, aleluya. Oh, danki, Hesus, aleluya. Bo klamor no ta por nada, aleluya. E sakrifisio bai ayera, aleluya. No ta por nada, aleluya. B'a pèrdè bo soño, no ta por nada, aleluya. Dios ta skucha nos klamor. E klamor a yega dilanti Dios su presensia. E klamor a yega dilanti Dios, aleluya. Oh Dios poderoso, Dios. Maravioso, bo ta Señor. Danki, mi Hesus. Danki, mi Rei. Danki, mi Dios Todopoderoso, Señor. No tin nada imposibel pa bo, Jehová. Bo tambe ta un Dios ayera i pa semper, Dios. Bo no a kambia, Jehová. Ta nos a kambia, Padre. Ma abo b'a keda mesun Dios, Padre. Mesun Dios ku ta hasiendo milager. Mesun Dios ku ta habri laman kòrá, Dios. Ainda, Señor, bo ta hasiendo, Papa, solamente Jehová. Bo ta pidiendo, Señor, pa nos ta konfia, Señor. Ora nos ta konfia, Jehová. Nos ta mira bo man move, Hesus di Nazaret. Oh, Padre Celestial. Oh, Dios de gloria, Hesus di Nazaret. Danki, mi Rei. Danki, mi Hesus. Danki pa kada bida, Jehová. Danki pa kada e grupo, Señor, ku a klama pa bo, Jehová. Nan a tuma dispuesto, Padre. Nan uni kada grupo, Padre. Nan ta bin, Señor, nan a klama pa bo, Señor. O Dios, nos a bin awe tarde, Papa, pa gradisí bo, Jehová, pa tur lokual bo a hasiendo, Papa, pa tur lokual bo ta sigui hasiendo, mi Dios. Danki, mi Dios. Danki, mi Rei. Danki, mi Salbador. Danki, o bon Dios. Danki, un bon Papa. Aleluya. Bo, bo ta poderoso, Señor. Maravioso bo ta, Señor. Bo ta un bon Tata, Señor. Bo ta un bon Tata, o Dios. Bo ta un bon Tata, Hesus di Nazaret. Oh, gloria, gloria na bo nòmber. Bo nòmber ta alabansa. Bo nòmber ta honor, Dios di gloria. Danki, mi Rei. Danki, Hesus di Nazaret. Danki, Padre Selestial. Danki pa kada bida, Dios di gloria, ku ta na kas, Padre Selestial. Oh, Dios, ku ta malu, Papa. Kaminda nan no ta por te akinan, Señor. Padre Selestial, nos sa, Papa, nan a klama na kas tambe, Señor. Nan a vigila na kas tambe, Padre. Bai toka nan kaminda nan ta, Señor. Bai pasa bo man sanador, Dios di gloria. Pasobra bo ta e Dios real, bo ta e Dios todopoderoso, mi Rey. Kaminda nos a klama pa nan, Señor. Nos sa, Padre, bai skucha nos klamor, Jehová. Kaminda Hesus di Nazaret, pa nan mañan, Dios di gloria. Pa nan por tei, Padre, huntu, Papa, pa nos sigui alabá bo, Jehová. Pa nos sigui duna bo honra, Señor. Pa nos sigui duna bo alabansa, Papa. Kaminda bo meresé tur e gloria, bo meresé tur e alabansa, mi Rey. Danki, o Dios. Bisa Señor, danki, aleluya. Bisa Señor, danki, Papa. Danki, mi Hesus, aleluya. Danki, Señor. Danki pa bo grasia, Señor. Danki pa bo amor, Padre. Bo amor ta grandi pa nos, Señor. Bo amor no tin limite, Dios di gloria. Padre Selestial, danki pa bo amor, Padre. Danki pa bo miserikòrdia, Señor. Bo miserikòrdia ta pa semper, Jehová. Danki, mi Rei. Alabansa, Señor. Gloria a Hesus, aleluya. Maravioso Dios, aleluya. Ban lanta un klamor awe nochi, aleluya. Pa hermano Rigol, aleluya, ku ta na Kòrsou. E ta pidi orashon, aleluya, kaminda e tin doló. Pa Dios pasa e man sanador, pasobra nos sa nos Dios ta sana, amèn. Pasobra no tin nada imposibel pa nos Dios, solamente nos mester buta nos konfiansa, kaminda Dios ta sanando, Dios ta libertando, amèn. Pasobra nos Dios nada no ta imposibel, aleluya. Gloria a Hesus, alabansa Señor. Mi ta bai dilanti, e lumana ta espalda esei. Pa Dios bai toke kaminda e ta na Kòrsou, aleluya. Kaminda nos Dios man su nos ta kòrtiku, aleluya. Nan Dios su man ta largu, e por yega kaminda nos no por yega, aleluya. Ban klama pa Dios bai sana alma do rigor, pa Dios toke le kaminda e ta, pa Dios glorifika su mes pe, aleluya. Padre Celestial, Dios de gloria, Bo ta grandi, Bo ta maravioso, Señor. Nos ta continua dilanti Tu presencia, Jehová. Padre Celestial, nos sa, Papá, Bo ta e Dios cu ta haciendo milager, Jehová. No tin nada imposibel pa Bo, Señor. Bay pasa Bo man sanador, Padre Celestial. Caminda e ta sinti dolor, Dios de gloria. Bay toquele manera especial. Bay toquele, Dios de gloria. Bay glorifica Bo mes, Señor. Padre Celestial, pa bai ariba e cruz Calvario, Jehová, cu tur e malesanan, Padre, nos no ta acepta e malesanan riba nos culpa, Jehová, nos ta reprende, Padre Celestial, tur e dolonan, Hesus, nan tin por bai den nomber di Hesus, nos ta reprende, Padre, tur locual ki ta causa e dolo aki, Jehová, nos ta reprende den nomber di Hesus, laga e culpa aki los den nomber di Hesus, laga e culpa aki los den nomber di Hesus, aleluya. E kulpa ki no ta di bo, aleluya. E kulpa ki ta di Dios, aleluya. E ta e tempel di Dios, aleluya. Poderoso bo ta, Señor. Bai toka e bida aki, Padre. Bai pasa bo man sanador, Padre. Bai lanta e bida aki awor aki, Jesus. De Nazaret nos ta reprende, Papa, den nomber di Jesus. Laga e kulpa aki los den nomber di Jesus, aleluya. Danki Padre Celestial, danki mi Rey, danki mi Dios, aleluya. Bo ta bai toca nos alma no rigor, Padre. Caminda e ta Jehová, pa e lanta, Señor, pa e bula Hesus, pa e lanta Jehová, pa e bula, Señor, pa e bisa, Señor a sana mi, oh Dios a sana mi, aleluya. Poderoso Hesus, aleluya. Bo no a cambia, Padre, bo a keda mesun Dios, Señor. Tokele manera espesial. Bai yenele kaminda e ta, Jehová. Espíritu Santo, bai tokele manera espesial. Den nòmber di Hesus. Aleluya. Gloria al Señor. Alabanza a Dios. Dilanti di bo trono. Maravioso Dios. Señor mi ke ta pa mi admirá bo bunitesa i santidat dilanti di bo trono. Señor mi ke ta pa mi admirá bo bunitesa i santidat i bisa bo ku mi ta stima bo i bisa bo ku mi ta adorá bo i bisa bo ku mi ta stima bo i ku abo ta tur kos pa mi. Dilanti di bo trono, Señor mi ke ta pa mi admirá bo bunitesa i santidat dilanti di bo trono. Señor mi ke ta mi admirá bo bunitesa i santidat i bisa bo ku mi ta stima bo i bisa bo ku mi ta adorá bo i bisa bo ku mi ta stima bo i ku abo ta tur kos pa mi. Gloria a Hesus, alabansa Jehová. Manifesta bo mes, Señor Hesus. Padre Celestial, nos ta estima bo, Padre. Bo sa, Señor, bo sa, Padre. Bo conoce nos corazon, Papa. Nos ta estima bo, Dios de gloria. Wak bo ta bo pa tur cos pa nos, Señor. Padre Celestial, nos ta adora bo, Papa. Nos ta glorifica bo nomber, Señor. Padre, nos ta estima bo, Jehová. Nos ta estima bo, Padre Celestial. Nos ke pa bo ta tur cos pa nos, Señor Hesus. Padre Celestial, sin ti, Dios de gloria, nos bida no ta nada, Jehová. Sin ti, Señor, nos no por haciendo nada, Padre. Oh Dios, glorifica bo mes pa nos, Señor. Toca nos awe nochi, Padre Celestial. Laga nos sinti tu presencia. Laga nos sinti tu candela, Dios de gloria. Paso bo ta akinan, Señor. Bo ta akinan, Dios de gloria. Bo presencia ta akinan, Señor. Bo gloria ta akinan. Bo candela ta akinan. Bo gloria ta akinan, Señor. Bo fuego ta akinan, Dios de gloria. Pa kima nos, Señor. Pa yena nos, oh Dios. Pa yena nos, Jesús de Nazaret. Oh, gloria na bo nomber, Padre. Bo nomber ta alabanza, Dilanti di Jehová. bo trono, Señor mi ke ta pa mi admirá bo bunitesa i santidat dilanti di bo trono. Señor mi ke ta pa mi admirá bo bunitesa i santidat i bisa bo ku mi ta stima bo i bisa bo ku mi ta adorá bo. Bis'é ku tur bo kurason, ku tur bo mente, awe nochi, I aleluya. bisa bo ku mi ta stima bo. I ku abo ta tur kos pa mi. I bisa bo ku mi ta stima bo. I bisa bo ku mi ta adora bo. I bisa bo ku mi ta stima bo. I ku abo ta tur kos pa mi. I ku abo ta tur kos pa mi. I ku abo ta tur kos. Gloria al Señor, alabanza Jesús. Pa mi. Maravilloso bo ta Jehová. Oh, gloria na bo nomber, Señor. Gloria Jesús, alabanza, papá. Danki, mi Rei, danki, Jesús. Danki, Padre Celestial. Bo ta tur kos pa nos, Señor. Bo ta tur kos pa nos, oh Dios. Sin ti, Padre Celestial, nos no tin bida, Dios di gloria. Sin ti nos no ta nada, Jehová. Sin ti, Padre Celestial, nos no tin bida, Jehová. Wak bo ta tur kos pa nos, Señor. Bo ta tur kos pa nos, mi Rei. Bo ta tur kos pa nos, Jehová. Gloria na bo nomber, Señor. Gloria, Jesús. Alabanza, mi Rei. Maravilloso bo ta Jehová. Glorifica bo mes, Señor. Alabanza, Dios. Dios bendiciona mi rumannan. Ken ta biba na su nomber. Gloria Jesús. Bo ta bon bini. Hunto cu nos akinan. Aleluya. Abo cu ta sigui cu nos. Bo ta bon bini hunto cu nos. Paso nos ta den victoria. Amen. Gloria Jesús. Caminda Dios a duna nos victoria, nos a lanta cu animo, aleluya, nos ta yen di gloria, aleluya, e presencia di Dios a toca nos, a yena nos, aleluya. Ora mi a yega aki na e prome grupo, caminda Dios a glorifica su mes, nos a glenta di candela, caminda Dios a glorifica su mes, aleluya. Gloria al Señor, alabanza a Dios. Danki, papá. Oh, gloria a Jesús. Ban cu lectura di palabra di Dios, cual maravilha cu nos. Gloria a Jesús. Dios bendiciona mi rumannan. Ken ta biba? Na su nomber. Gloria a Jesús, aleluya. Mi ta invita mi rumannan pa cu Salmo 100. Gloria a Jesús, aleluya. Alabado Dios, alabado Jesús, aleluya. Oh, gloria a Dios, gloria a Jesús, aleluya. Alabado Dios, precioso, maravilloso, aleluya. Precioso, maravilloso Jesús, aleluya. Mi rumannan tin e palabranan cu mi den su nomber, Tata y Spirito Santo. Amen. Grita di alegria na Señor mundo entero. Sirbi Señor cu goso. Bin den su presencia cu cantamento gozoso. Reconoce cu Señor ta Dios. E ta a traha nos y no, no ta nos mes a traha nos mes. Nos ta su pueblo y e carnénan cu e ta pastorea. Drenta den su portanan cu gradicimento. Y su plenchinan cu alabanza. Dun'e gradicimento. Bendiciona su nomber. Pasobra Señor ta bon. Su misericordia ta pa semper. Y su fieldad pa tur generacion. Aleluya. Oh Padre Santo, bo ta grandi. Bo ta todopoderoso, Señor. Oh, danki, danki pa palabra, Señor. Oh, danki, mi Jesús. Aleluya. Oh, prospera un palabra den nos bida, nos ser, Señor. Den nomber di Cristo Jesús. Amén. Veli pa e precioso palabra di Dios, aleluya. Ban duna Dios alabanza, aleluya. Ban canta pa nos Dios, cual maravilha cu nos. Gloria a Jesús. Maravilloso bo ta Señor. Glorifica Dios su nomber, la noche, aleluya. Ban canta cu goso, aleluya. Paso nos Dios ta aki nan, amen. E t'ey, e t'ey hunto cu nos. E t'ey mei mei di Dios. E t'ey banda di bo, aleluya. Gloria a Dios. Gloria a Dios y a su nombre. Y al nombre de Cristo. Y a su nombre. ¿Cuánto están contentos, hermano? ¿Cuántos se han gozado en esta cadena de oración, de clamor? ¿Cuántos creen que esas oraciones han llegado al tercer cielo? Aleluya. ¿Cuántos lo creen? Alabado es el nombre del Señor. Dios ha estado aquí con cada uno de nosotros. Bendito es el nombre del Señor. Así que sigamos gozando en esta noche, clamando y adorando el nombre de Cristo. Aleluya. Oremos por las alabanzas. Dios te adoramos, Dios te bendecimos, te damos gloria, te damos honra, Señor. Te presentamos cada alabanza, Señor, que sea tú recibiéndola, Dios, en el nombre de Jesús. Amén y amén. Que sea el Señor bendiciendo a cada una de esas personas que están en sintonía. Gloria al nombre del Señor. Vamos a cantar Amémonos de corazón. Y como no hay músico, usted le da con la mano, con los pies, con la boca y verá que la bendición te va a tocar en esta noche. Aleluya. Poderoso es el nombre del Señor. Amémonos de corazón, no de labios ni de oídos. Amémonos de corazón, no de labios ni de oídos. Para cuando Cristo venga, para cuando Cristo venga, nos encuentre preparados. Para cuando Cristo venga, para cuando Cristo venga, nos encuentre preparados. Amémonos de corazón, no de labios ni de oídos. Amémonos de corazón, no de labios ni de oídos. Para cuando Cristo venga, para cuando Cristo venga, nos encuentre preparados. Para cuando Cristo venga, para cuando Cristo venga. Aleluya. ¿Cómo puedes tú orar enojado con tu hermano? ¿Cómo puedes tú orar enojado con tu hermano? Dios no oye la oración, Dios no escucha esa oración si no estás reconciliado. Dios no escucha esa oración, Dios no escucha la oración si no está reconciliados. ¿Qué recompensa tendrás? Cristo nos ha preguntado. ¿Qué recompensa tendrás? Cristo nos ha preguntado. Si te dispones a amar, si te dispones a amar, solo para ser amado. Si te dispones a amar, si te dispones a amar, solo para ser amados. Amémonos de corazón, no de labios ni de oídos. Amémonos de corazón, no de labios ni de oídos. Para cuando Cristo venga, para cuando Cristo venga, nos encuentre preparados. Para cuando Cristo venga, para cuando Cristo venga, nos encuentre preparados. Para cuando Cristo venga, para cuando Cristo venga, nos encuentre preparados. Y a su nombre, gloria al nombre del Señor, aleluya. Santo es el Cordero de Dios. Alabado es el nombre del Señor. Yo quiero cantar un fuego ardiente, aleluya. Soberano es el nombre del Señor. Un fuego ardiente está llenando mi alma. Un fuego ardiente está llenando mi ser. Un fuego ardiente está llenando mi alma. Un fuego ardiente está llenando mi ser. Si quieres tú sentir el fuego y el poder, alaba a tu Señor y gózate con él. Si quieres tú sentir el fuego y el poder, alaba a tu Señor y gózate con él. Un fuego ardiente está llenando mi alma. Un fuego ardiente está llenando mi ser. Un fuego ardiente está llenando mi alma. Un fuego ardiente está llenando mi ser. Si quieres tú sentir el fuego y el poder, alaba a tu Señor y gózate con él. Si quieres tú sentir, alaba a tu Señor. Si quieres tú sentir el fuego y el poder, alaba a tu Señor y gózate con él. Si quieres tú sentir el fuego y el poder, alaba a tu Señor y gózate con él. Paséate Nazareno, Nazareno, paséate, paséate Nazareno, Nazareno, pase. Ese Cristo alabo yo, porque fue quien me salvó. Este Cristo alabo yo, porque fue quien me salvó. Ese Cristo alabo yo, porque fue quien me salvó. Este Cristo alabo yo, porque fue quien me salvó. Si quieres tú sentir el fuego y el poder, alaba a tu Señor y gózate con él. Si quieres tú sentir el fuego y el poder, alaba a tu Señor y gózate con él. Si quieres tú sentir el fuego y el poder, alaba a tu Señor y gózate con él. Si quieres tú sentir el fuego y el poder, alaba a tu Señor y gózate con él. Si quieres tú sentir el fuego y el poder, alaba a tu Señor y gózate con él. Si quieres tú sentir el fuego y el poder, alaba a tu Señor y gózate con él. A la presencia de Jehová tiembla la tierra, tiembla la tierra, tiembla la tierra. A la presencia de Jehová tiembla la tierra, sí, tiembla la tierra. Si la presencia de Jehová está aquí, esto tiene que temblar bajo su poder. Si la presencia de Jehová está aquí, esto tiene que temblar bajo su poder. A la presencia de Jehová tiembla la tierra, sí, tiembla la tierra, tiembla la tierra. A la presencia de Jehová tiembla la tierra, sí, tiembla la tierra, tiembla la tierra. Si la presencia de Jehová está aquí, esto tiene que temblar bajo su poder. Si la presencia de Jehová está aquí, esto tiene que temblar bajo su poder. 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 Esto tiene que temblar. Oh, gloria, esto La presencia de Jehová está aquí. Bajo su poder. Si la presencia de Jehová está aquí. Oh, gloria, aleluya. Esto tiene que temblar. Siéntelo. Esto tiene que temblar. Oh, gloria. Esto tiene que temblar. Esto tiene que temblar. Si la presencia de Jehová está aquí, esto tiene que temblar bajo su poder. Si la presencia de Jehová está aquí, esto tiene que temblar bajo su poder. Esto tiene que temblar. Oh, gloria, esto tiene que temblar. Aleluya. Esto tiene que temblar. Esto tiene que temblar bajo su poder. Gloria a Dios. ¿Cuántos están contentos? Vamos a cantar este último coro. Bendito es el nombre del Señor. En el principio el Espíritu de Dios. Aleluya. Poderoso es el nombre del Señor. Hay poder en el nombre de Cristo. En el principio el Espíritu de Dios se movía sobre las aguas. En el principio el Espíritu de Dios. Pero ahora se está moviendo dentro de mi corazón. Pero ahora se está moviendo dentro de mi corazón. Oh Jerusalén, oh Jerusalén, qué bonita eres. Calles de oro, mar de cristal. Oh Jerusalén, qué bonita eres. Calles de oro, mar de cristal. Por esas calles. Calles de oro, mar de cristal, por esas calles yo voy a caminar. Calles de oro. Oh Jerusalén, qué bonita eres. Mar de cristal, oh Jerusalén. Calles de oro. Por esas calles yo voy a caminar. Por esas calles yo voy a caminar. Que ruge el enemigo, que haga lo que quiera, pero esta obra no la podrá vencer. Que ruge el enemigo, que haga lo que quiera, pero esta obra no la podrá vencer. Hoy más que nunca Dios ha prometido. Y con abundancia nos bendecirá. Hoy más que nunca Dios ha prometido que con abundancia nos bendecirá. Que ruge el enemigo, que haga lo que quiera. No la podrá vencer. Que ruge el enemigo, que haga lo que quiera. Pero esta obra no la podrá vencer. Hoy más que nunca Dios ha prometido Que con abundancia nos bendecirá. Hoy más que nunca Dios ha prometido Que con abundancia nos bendecirá. Como la arena del mar nos multiplicará, como la arena del mar, Nos multiplicará. como la arena del mar, Nos multiplicará. como la arena del mar. Nos multiplicará. Que ruge el enemigo que haga lo que quiera. Pero esta obra No la podrá vencer. Que ruge el enemigo que haga lo que Pero quiera. esta obra no la podrá vencer. Hoy más que nunca Dios ha Que prometido. con abundancia nos bendecirá. Hoy más que nunca Dios ha prometido. Con abundancia nos bendecirá. Como la arena del mar, Dios multiplicará. como la arena del mar, Dios multiplicará. como la arena del mar, Dios multiplicará. como la arena del mar. Multiplicará. Hoy más que nunca Dios ha prometido que con abundancia. Nos bendecirá. Hoy más que nunca Dios ha prometido que con abundancia nos bendecirá. Nos multiplicará. Nos multiplicará. Nos multiplicará como la arena del mar. Como la arena del mar, nos multiplicar. Como la arena del mar, nos multiplicar. Como la arena del mar. Como la arena del mar. Como la arena del mar. Nos multiplicará. Como la arena del mar. Nos multiplicará. Oh, gloria al Señor. Adoramos a Dios, mi hermano. Gloria a Dios. Adoré, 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 adoré a noche. Adórale, adórale en esta noche. Exalté a noche. Exáltale en esta Dele noche. honra y gloria. Dele honra y gloria. Manera santu kantu di laman. Gloria a Dios. Meskos ku santu kantu di laman. Como la arena del mar. Asina E lo multipliká. Así Él nos multiplicará. Su iglesia. A su iglesia. Su pueblo. A su pueblo. Oh, exalta a Dios esta noche, mi hermano. Exalta a Dios en esta noche, Bendito hermano. sea, Señor. Dios bendiga a mi hermana. Dios bendiga a mis hermanos. Dios bendiga a mi hermano un mas. Dios bendiga a mis hermanos una vez más. Ken ta biba? ¿Quién vive? I na su nòmber. Y a su nombre. Bon bini na kas di Dios anochi. Bienvenidos a la casa de Dios en esta Mi ke noche. saludá tambe kada ruman ku ta sintonisá na e momento aki. Quiero saludar a todos los hermanos que están en sintonía en este momento. Dios bendishoná boso rikamente. Dios Amèn. les bendiga ricamente. Un presioso kadena di orashon. Un precioso cadena de oración. Ayera nochi, 8 or. Desde ayer a las 8 I awe nos ta aki den pa terminá 8 or. y hoy estamos aquí para terminarlo a las Alabansa 8. al Señor. I mi ta sigur ku e kadena aki no a pèrdè ningun drachi, ningun fio. Pida. Un pida, ningun pida. Seguro que esta cadena no perdió ni un pedazo. Pues e kadena ta kompleto. Amèn, mi La ruman? cadena está completa, hermanos. Nos Dios ta presioso, nos Dios ta maravioso. Nuestro Dios es precioso y maravilloso. I Dios a skucha. Y Amèn? Dios escuchó. Kuantu ta kere esaki? ¿Cuántos creen I esto? rumannan tambe ku ta den sintonia. Los hermanos que están en sintonía Dios también. skucha bo orashon. Amèn? Dios escuchó tu oración. Gloria na Hesus. Laga nos habri palabra di Dios, ruman. Abrimos la palabra de Dios, hermanos. Den buki di Juan, El libro de Juan, kapítulo 10, capítulo 10, versíkulo 10. versículo 10. Gloria al Señor. Un korto pensamentu. Un corto pensamiento. Alabanza al Señor. Oh, gloria a Jesús. Aleluya. Bendito sea mi Rey, poderoso Jehová. Glorificado sea Dios. Mira, Valentine. Mis hermanos lo tienen. Nos ta bai lesa e palabra di Dios den nòmber di Tata, di Spiritu Santu. Leemos la palabra de Dios en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. E ta bisa asina aki. E ladron a bini solamente pa hòrta, pa mata i pa destruí. Ami a bini pa nan tin bida i pa nan tin'é na abundansia. El ladrón no viene sino para hurtar y matar y destruir. Yo he venido para que tengan vida y para que la tengan en abundancia. Mira, por sinta. Los Amèn. hermanos se pueden sentar. Bendito sea Señor. Gloria na Hesus. Un dia mas, Una vez presioso más. kadena di orashon. Precioso cadena de oración. I e promé kadena di orashon di aña 2024. Primer cadena de oración de este año 2024. Gloria na Hesus. Nos Dios ta grandi, mi ruman. Nuestro Dios es grande, hermanos. I Dios a skucha kada klamor ku a hasi. Y Dios escuchó cada clamor que fue hecho. I nos ta mas ku sigur Estamos más que ku seguros Dios a kontestá e petishonnan. que Dios contestó las peticiones. I ni maske ku bo no ta mira ainda nada, Aunque todavía no ves nada, no duda. no dudes. No duda. No dudes. Pasobra Dios a skucha. Porque Dios ya escuchó. Bendito sea Señor. I un dia aki, dianan ku ta bai yega aki, Y pronto en estos días que vienen, nos ta bai skucha esnan ku tabata kibrando di salú. vamos a escuchar los que estaban tenían quebranto de salud. I hopi di nan lo bini. Y muchos de ellos vendrán. I hopi di nan lo, lo testifiká. Y muchos testificarán Amèn. Ku Dios a sana nan. que Amèn. Dios los sanó. Pasobra nos Dios ta sanador. Porque nuestro Dios es sanador. Dios ta sigui sana. Amèn, mi Él rumannan. sigue sanando. Bendito sea Señor. Pasobra mal, malesa no ta di Dios. Porque la enfermedad no es de Dios. Malesa no a bini di Dios. La enfermedad no vino de Dios. Pues Dios t'ei pa sana tur su yunan. Pues Amèn, mi Dios está ruman. aquí para sanar a todos sus hijos. Asta esun ku no ta yu di Dios. Hasta el que no es hijo de Dios. Ora ku e skucha, Cuando él escucha tin un iglesia, que hay una tin un iglesia, pueblo, hay un pueblo ku ta hasi orashon pa sanidat, que ora por sanidad, nan ta, nan ta buska kaminda e lugá aki ta. van a buscar dónde está este lugar. Kuantu bia tin hende ku ta bini aki den? ¿Cuántas veces hay personas que vienen aquí? Nan ta malu, Están pero enfermos. nan sa ku aki den, nan sa ku Dios ta sana enfermedatnan. Saben que aquí en este lugar Dios sana enfermedades Nan a bini, y vinieron nan a risibí sanidat. y recibieron su sanidad. Aunke ku despues nan no a bin bèk, Aunque después ya no vinieron pero más. nan por bisa Pero pueden ku un decir dia nan a bini pa sanidat, que un día vinieron aquí para nan sanidad risibí y sanidat. recibieron su Pues sanidad. no, Dios ta sana. Amèn, mi rumannan? Dios, Dios, Dios sana, hermanos. Gloria a Hesus. Aki den Juan 10, 10, Aquí en Juan 10, 10, un, un pasahe hopi konosí, un pasaje muy conocido. i mi a titulá e, e korto pensamentu, Y he titulado este corto pensamiento, Sera tur espasio Cierra todo espacio pa enemigu no drenta. para que el enemigo no entra. Gloria al Aleluya. Señor. Bendito sea mi Rei. Maravilloso Dios. Esei ta un tarea pa kada un di nos. Es una tarea para cada uno de nosotros. Pasobra enemigu no ta keda ketu. Porque el enemigo no se queda quieto. Hesus a kompará Satanas manera un ladron. Jesús compara a Satanás como ladrón. Literalmente, ladron riba tera. Literalmente un, un ladrón aquí en la tierra. Ablief? Amèn. Pues, Hesus a, a kompar'é Jesús lo compara ora ku e ladron drenta den un lugá, mi ruman. cuando un ladrón entra en un lugar, hermanos, E ta bini pa tres ophetivo. viene por tres objetivos, Tres motibunan. tres motivos. E ta bini pa hòrta, Viene para hurtar, e ta bini pa mata, viene para e matar, ta bini pa destruí. viene para destruir. Alabansa na Señor. Gloria na Hesus, aleluya. Literalmente, Literalmente, si mi, si mi por bisa asina, no? si yo puedo decirlo así, Tin bia m'a yega tende ku ladron a drenta den tal kas. he escuchado que ladrón, un ladrón entró en tal casa, Sea el a kibra bentana òf porta el a drenta. sea que rompió la ventana, la puerta y entró. Hopi bia e ta haña personanan, personahenan den kas. Muchas veces consigue personas en esa casa, E ta mara nan, los amarra, pone nan abou, los pone abajo drumi abou, en el piso anto kue lokual ku e tin, e tin ku kue, y lleva lo que tiene que llevar bai. y se va. Alabansa na Señor. Ami por bisa, Yo puedo decir, un ladron asina, un ladrón así ainda e ta un tiki konsiente. todavía Ami por bisa asina. tiene conciencia, Amèn. Pasobra e no a mata e personanan. porque no mató a esas personas. Pero Satanas ta pió. Pero Satanás es peor. Satanas no tin kunes ku nada. Satanás no tiene cuenta de nada. E n' tin kunes ku e ta mara un hende lag'é keda abou. No importa si amarra a alguien y lo deja ahí en el No, piso. esei ta su obra. Esa es su obra. Esei ta su trabou. Ese es su trabajo. Esei nos ta reprendé awe nochi den nòmber di Hesus. Por eso lo reprendemos en esta noche en el nombre de Jesús. Pasobra Hesus a bisa aki, Porque Jesús dice aquí el a bini pa hòrta. que él vino para hurtar. E ta kana hòrta salbashon di tur hende. Anda alrededor hurtando la, la salvación de todos, Espesialmente yunan di Dios anto. especialmente los hijos de Dios. Pasobra un hende ku no ta konvertí, ku no ta yu di Dios, Alguien que no es hijo de Dios e n' tin salbashon ainda. todavía no tiene salvación. Pues nos ku ta yunan di Dios, Nosotros que somos hijos de Dios, ku a wòrdu salbá, que somos salvos, e ta buska tur manera pa hòrta nos salbashon. busca de toda forma para robar nuestra Pero salvación. esunnan ku no ta yu di Dios, Pero los que no son hijos de Dios, e tin nan kaba riba su kaminda. ya los tiene en su camino, E tin nan atá kaba. ya los tiene atados. Meskos un dia nos tur tabata atá. Como un día nosotros estábamos Meskos atados. un dia e tabata tin tin nos den den su kadenanan. Como un día Él nos tenía en sus cadenas. Pero danki na Dios, Pero gracias a Dios, Dios a yega na tempu. Dios llegó a tiempo. Hesus a yega na tempu. Jesús llegó a tiempo. Su palabra a yega na tempu. Su palabra llegó a I tiempo. danki na Dios. Gracias a Dios, Dios a duna nos fe. Dios nos dio fe. Nan a ofresé nos e palabra di Dios. Nos ofrecieron la palabra de Nos Dios. a bisa sí na Señor. Y dijimos sí al Señor. Nos a habri nos kurason. Y abrimos nuestro corazón. Ata nos aki awor aki. Y aquí estamos. Pero ahora. enemigu no ta keda ketu. El enemigo no se queda E tranquilo. no ta kontentu ni un tiki. No está contento. contento. E ta buska tur manera. Busca de toda forma. E ta hasi tur loke ku ta na su alkanse. Hace todo lo que está a su P'e alcance hòrta e salbashon para aki. robar esta E salvación. goso ku abo ku ami tin. Este gozo que tú y yo E, e ta tenemos. buska tur manera p'e hòrt'é. Busca de toda forma para E robarlo. pas ku nos tin. Este paz que tenemos. E promesanan ku nos tin riba nos bida. Las promesas que tenemos sobre E nuestras ta buska vidas. tur manera p'e hòrt'é. Él busca de toda manera para robarlo. Pasobra no lubidá. Porque no te olvides. Satanas, Satanás, e no a krea Satanas. él no creó E Satanás. tabata un di e angelnan anto, Él era uno de esos ángeles aya riba. allá en el cielo. Ma e palabra di Dios ta bisa nos, Como la palabra nos dice, ta pa motibu di su por orguyo, motivo de su orgullo, Dios a skòp e riba tera aki. Dios le dio una patada y lo mandó aquí en la tierra. Alabansa al Señor. Pues, mi rumannan, Pues hermanos, e sa kiko tin den shelu. Él sabe lo que hay en el cielo. E sa kiko ta wardando nos, mi ruman. Él sabe lo que nos está esperando allá, E sa hermano. kiko ta warda abo i ami. Él sabe lo que está esperando a usted y a mí. Kos, kosnan presioso. Cosas preciosas. Nos a kaba kanta un kantika awe. Te acaba- Acabamos de cantar un cántico. E, e kayanan di oro. Ca- Calles de oro. No kaya manera kaya di na Boneiru. No calles como aquí en Bonaire. Tur nan buraku. Lleno de huecos. Ruman Joel ta manera no ta mira e burakunan. Gloria a Dios. Aleluya. Bo ta hala pa un buraku, Te quitas por un un hueco bo ta kai den otro y buraku. te caes en otro. No, aya den shelu, Allá en el cielo no tin buraku. no hay Ni un hueco. tiki sker no tin den kamindanan. Ni un, un pedacito no hay en al, el cielo. Al kontrario, Al contrario, tur nan oro. hay oro, todo está Ki lleno de oro. Ki presioso ta, mi ruman. Qué precioso es, E ami hermano. tin, ami tin, mi tin hopi deseo di bai kana riba e kaya aki. Amèn, mi Tengo rumannan. mucho deseo de caminar sobre esta calle. Bo tambe, mi ruman? Amèn, gloria al Señor. Paso, a, ami, ami no a yega biaha den hopi di paisnan um, grandi leu aya hopi. No he viajado a los países grandes lejos. Mi ta kere ku e paisnan mas grandi, Creo que los países más grandes, e kamindanan kisas, kisas ta mas drechá, mas regrá, areglá, un tiki mas mihó quizás ku los caminos Boneiru. son mejores arreglados que los que aquí en Bonaire. Pero esunnan den shelu, Pero los que allá en el no cielo, tin ningun pais riba tera aki no hay ningún país en esta ku tierra por kompará ku nan. que Amèn. se puede comparar Pasobra con ta papia di ellos. oro, riba oro nos ta bai kana, mi Vamos a ruman. caminar sobre oro, hermanos. Pues Satanas sa. Pues Satanás Nos sabe. ta bai kana riba kaminda di oro. Vamos a caminar sobre calles de oro. E no ke. Él no lo quiere. E no ke. Él no lo Ta quiere. p'esei e ta hasi tur lokual ku ta na su alkanse. Por eso él hace todo lo que está a su P'e hòrta alcance nos salbashon. para robar nuestra salvación. Alabansa al Señor. Aleluya. Gloria a Dios. Una bes ku e haña un chens ku drenta, Y si consigue un chance para entrar, si abo i ami anto, si usted y yo dun'é un espasio chikitu, le damos un espacio pequeño e, e logra drenta, y él logra entrar, ora e drenta, e n' ke sali bèk. cuando entra no quiere salir, E n' ke sali mas. no quiere salir más. Abo i ami tin ku hasi esfuerso. Usted y yo tenemos que hacer, Riba hacer el nos esfuerzo rudianan. sobre nuestras Nos tin ku rodillas. bringa, lucha. Tenemos que bringar, Den luchar. clamor. En clamor. Pa nos sak'é afó. Amèn. Para sacarle afuera. Una bes ku e drenta, Una vez que él entra, e no ke sali. no quiere salir. E ta buska tur manera Busca toda forma den e bida ei ku drenta en esa vida que entra pa mat'é. para matarlo. Espiritualmente ta mat'é promé. Espiritualmente lo mata primero. I si no si no hay oportunidad, si no hay chance, Y si no consigue un o chance, mi si e persona no a reakshoná na tempu, y si la persona no ha reaccionado a tiempo, ora ku e e ora muri, ora e muri spiritualmente, cuando muere espiritualmente, pa rekonosé, para reconocer, arepentí, para i arrepentirse alehá di maldat i piká, y alejarse de la maldad y pa el por pecado, reviva atrobe, lanta bèk. puede revivar otra vez y levantar Si no otra tuma vez. desishon ei, Si no toma esa decisión, físikamente e por e por mat'é kompletamente. físicamente también lo puede matar E por completamente. pèrdè su alma, Puede perder su alma, pèrdè su spiritu, perder su pèrdè su espíritu, kurpa, perder su culpa pèrdè tur kos. Amèn, mi y ruman? perder todo, hermano. Pues anto mand'é den destrukshon final, Y mandarlo a destrucción ku ta final, fièrnu. que es el infierno. Pero esei Dios no ke. Pero eso Dios no quiere. Hesus a bisa, Jesús dijo, ami, yo, Hesus, Jesús, el a bisa, Él dice, mi a bini pa duna bida. he venido para dar vida, Pero no un tiki bida. pero no un poquito de vida, Bida na abundansia. vida en abundancia, Bida na abundansia. Vida en abundancia. Bo tin bida na abundansia, mi ruman. Usted tiene vida en Abo abundancia, ta den hermanos. sintonia. Usted que está en sintonía, Bo tin, bo tin, bo tin bida na abundansia. tienes vida en abundancia. No duna enemigu chèns. No le des chance al diablo. Sera tur espasio chikitu. Cierra todos los espacios No pequeños. lag'é drenta. No lo dejes entrar. No lag'é drenta. No lo dejes entrar. I si por si akaso, Y si por si acaso, si kisas bo a deskuidá. Quizás te descuidaste B'a lag'é drenta. y lo dejaste entrar. Bo tin ku sak'é afó bèk, mi ruman. Tienes que sacarlo Bo afuera, tin ku hermano. sak'é afó bèk. Tienes que sacarlo afuera Si otra pa vez. kualkier motibu Si por cualquier el a motivo drenta den kas, entró en tu casa, bo tin ku sak'é afó. tienes que sacarlo Si bo afuera. ripará bo so no por, Si te des cuenta que Pide solo no ayuda, puedes, pide pide ayudanza. ayuda. Pide ayuda. pidi yudansa. Pide ayuda. Bo rumannan, Tus e hermanos, gruponan di orashon, los grupos de bo oración, pastor, tu pastor, Ale- iglesia kompleto. la iglesia completa. Si iglesia kompleto tin ku bai den e kas ei, Si la iglesia completa tiene que ir a esa casa, laga nos ban. vamos. Nos tin ku todos. sak'é afó. Tenemos que sacarlo Den afuera. nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. E outoridat ku Dios a duna nos, Con la autoridad que Jesús nos dio, nos ta bai us'é. vamos a I usarlo. sak'é afó den nòmber di Sacarlo Hesus. afuera en el nombre de Jesús. Gloria al Señor. Amèn, mi ruman. Amén. Bendito sea Hesus. Aleluya. Sera tur espasio chikitu. Cierra todo espacio pequeño. No lag'é drenta. No lo dejes entrar. No lag'é drenta, mi No lo ruman. dejes entrar, hermano. Pasobra lokual ku el a bin pa hasi, Porque lo que él vino a hacer, ta solamente destrukshon. solamente destrucción. Esei ta su obra. Eso es su obra. El a bini pa destruí asta armonia, mi ruman, den iglesia. Él vino para destruir la armonía en la Bo ta- iglesia, hermanos. Eh, la- lokual ku bo no por ta kere, no? Lo que usted no cree. Sí, el a bini pa destruí asta armonia. Vino para destruir hasta la Nos tin armonía. basta tempu den iglesia aki Tenemos mucho tiempo en esta iglesia ku nos ta enfatisá que estamos enfatizando armonia. armonía. Algun djadumingu, En los domingos nos sa ku tin dia di armonia. tenemos días de armonía. Anto, es mas, Es más, e aña nobo aki, este año nuevo nos sa ku e lema ta sabemos que el lema es armonia. el lema es armonía. Bendito sea Señor. Pues, nos tabata den dje kaba, Pues ya estábamos en la armonía, pero awor ku el a bin bèk, pero ahora viene otra vez. ke nos tin abundantemente. Lo tenemos abundantemente. Pues enemigu awor aki ta bira mas furioso. Pues el enemigo ahora se pone más furioso E ta buska tur manera y busca de toda forma pa kibra e armonia. para romper la armonía. Ta p'esei no dun'é chèns. Por eso no le des Sera chance. tur espasio chikitu. Cierra todo espacio pequeño, Pasobra Dios ta kontentu, mi ruman. porque Dios está contento, Dios ta hermano. gosa. Dios se goza. For di tempu ku pastor a bini ku e, e, e idea ei Desde el tiempo que el pastor vino con esa idea di dia di armonia, del día de armonía, Dios a, Dios a gosa di dje. Dios se gozó con I Dios ta eso. sigui gosa di dje. Dios sigue gozando. Dikon anto? Por qué? Mi ta puntra mi rumannan, dikon Dios ta Yo gosa di esei? pregunto a mis hermanos, ¿por qué Dios se goza? Ata nos tin e lema di armonia. Porque tenemos el lema de armonía. I no solamente e lema, No solamente ese lema, nos tambe ta den armonia. nosotros también E estamos en armonía. E, e iglesia di Dios tin armonia, mi ruman. La iglesia de Dios tiene armonía, hermanos. Esei no ta nifiká ku no por tin un diskushon chikitu entre rumannan. Eso no significa que no puede haber discusión pequeña entre Só tin un hermanos. dicho ku ta bisa, Por acá hay un dicho que dice, e lenga ku djente ku ta den mesun lugá, mesun kamber, la lengua y los dientes que están en el mismo hogar, nan sa tin diskushon ku otro. a veces tienen discusión uno con Mi otro. rumannan, nos a eksperimentá ei ku boso, morde bo lenga. Amén. Nan ta den mesun zwembad, mesun pool. Están en el mismo pool, Ma tòg nan sa tin diskushon. pero tienen discusión. Pero nan ta sigui ta den mesun lugá. Pero todavía están en el mismo lugar. Pues e echo ku tin un diskushon entre nos, Pues el hecho que hay discusión entre esei no nosotros ta nifiká ku no tin armonia. no significa que no hay No, ta armonía. mentira di diabel. No, es mentira del diablo. Mentira di Satanas, Mentira de aleluya. Satanás. Iglesia di Dios tin armonia. La iglesia de Dios tiene armonía. Pero un kos sí, Una cosa así, Dios ta pidi mas armonia. Dios pide más armonía. Kue un Gloria stul pa a hermana. Kue un stul pa hermana. Gloria a Dios. Sinta. Amén. Amén. No? Amén. Gloria al Señor. Dios ta pidiendo mas armonia, Dios mi pide ruman. más armonía, hermanos. Pues no laga enemigu drenta den ningun espasio, ningun momento. Pues que el enemigo no, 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 no le des chance al enemigo para entrar, no le des espacio Pa kibra nos armonia, amèn. para romper nuestra armonía. Pastor, e por usa, e por usa un ruman di bo, kere mi, mi ruman. Puede usar uno de, tu herma- de tus E, hermanos. e por usa un persona den bo kas. Puede usar personas en tu hogar. E por usa un kolega di trabou. Puede usar un colega del trabajo. E por usa un ruman aki den mes, meimei di nos. Puede usar un hermano aquí entre medio de nosotros. Den e grupo di armonia. En este grupo de armonía. Es entre nos ku ta bini tur dia di armonia nan. Entre nosotros que pedimos los días de armonía. E por usa un di nan Puede usar uno de ellos pa kibra e armonia. para romper esa armonía. P'esei sera tur espasio chikitu. Por eso cierra todo espacio pequeño. Sera tur espasio. Cierra todo No espacio. dun'é chèns. No le des chance. Ora ku el a bini ku su kosnan, Cuando viene con sus cosas, bo tin ku bisa mentiroso bo ta. tienes que decirle mentiroso eres. Mentira, aleluya. Es mentira. Bo no por kibra nos armonia. No puedes romper nuestra armonía. Pasobra e armonia aki ta di Dios ta. Porque esta armonía es de Dios. I Dios ta bisa den Salmo, Salmo 100. 133, Dios dice en Salmo 133, kiko e ta bisa? ¿qué dice? Alabansa al Señor, aleluya. Ban wak aki. Ban wak kiko e ta bisa, mi ruman. Vamos a Alabá ver Dios, qué mi ruman. dice, hermanos. Alabansa al Señor. Adorá bo Dios, aleluya. Bendito sea Jesús, aleluya. E ta bisa asina aki, 133, Salmo. Salmo 133. E ta bisa, Mira ki bon i ki dushi ta Mira. pa rumannan biba huntu den armonia. Mirad cuán bueno y cuán delicioso es habitar los hermanos juntos en armonía. Dios mes ta bisa. Dios mismo dice, Ke men Dios ta broma ku su pueblo, ku su iglesia. Dios jacta con su pueblo. E ta bisa, mira ki bon e kos aki ta. Mira qué bueno esta cosa Mira es. ki presioso e ambiente ei ta. Mira qué precioso es ese ambiente. Ora e iglesia ta huntu. Cuando la iglesia está junto. Ora e iglesia ta huntu. Cuando la iglesia está junto. Den armonia. En armonía. Ni maske kuantu, maske ku tin por tin un diskushon, Aunque pueda haber discusiones, pero nan no ta laga esei kibra e armonia. pero no dejan esto romper la Nos, armonía. nos ta drecha esaki mesora. Arreglamos eso de una vez. Pasobra nos no por duna enemigo chèns. Porque no podemos darle al enemigo un lugar. Si nos laga e kos ei pasa mas dia, Porque si dejamos eso pasar más días, mi ke men e diskushon entre nos anto, la discusión entre si nos nosotros, laga pasa mas dia, si dejamos pasar òf más días luna, o meses, enemigo ya ta drentando kaba el aki. enemigo ya está entrando. Mesora nos tin ku drecha esei. Tenemos que arreglarlo de una Pasobra vez. ta un espasio chikitu e ta. Porque es un espacio Nos tin pequeño. ku ser'é mesora. Tienes que cerrarlo de una Pa vez. enemigo no drenta Para que el enemigo no entre i kibra e armonia. y rompe la armonía. Pasobra ta algu ku ta presioso den Dios su bista. Amèn. Porque es algo que está, es muy precioso en la vista del Señor. I kon e ta kompará nos armonia, mi ruman? ¿Y cómo compara nuestra armonía? E ta bisa, hermano? esaki ta manera zeta presioso riba, riba kabes. Dice que es como el buen oleo sobre la cabeza, Ku ta kore baha riba barba i e barba di Aaron. que el cual desciende sobre la barba, la I ku- barba de Aarón, I ku ta kore baha te na zòm di su bistí. y baja hasta el borde de sus vestiduras. Dios ta elogiá e ambiente ei, mi ruman. Dios elogia ese ambiente, I hermano. Dios ta pidi pa, pa, pa nos tin mas armonia. Dios pide para haber más armonía. Nos tin'é kaba, amèn, mi Ya lo ruman? tenemos, amén, Pero hermanos. Dios, Dios ke pa nos mantené. Dios quiere que lo mantengamos, Dios ke pa nos oument'é. que lo aumentamos. Dios ke pa nos por, aleluya, pa nos por tin mas kada dia. Dios quiere para que lo tengamos más cada día. Bendito sea Señor. Anto, no solamente den iglesia, Y no solamente en la iglesia, na kas tambe. también en la casa, Den hogarnan. en los hogares. Manera nos pastor a prediká dianan ku a pasa. Amèn. Como nuestro pastor predicó los días que pasaron. Si den kada hogar Si en cada hogar tin armonia, hay armonía, e iglesia kompletamente ta den armonia. la iglesia también está en armonía. Alabansa na Hesus. Amèn, mi rumannan? Pasobra den hogarnan. Porque si en los hogares, Meimei di famianan, en medio de la familia, enemigu tambe por pasa i drenta. el enemigo también puede entrar. Pero nos tin ku sera tur espasio. Pero tenemos que cerrar todo espacio. Pastor a, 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 a pone énfasis riba e hóben, muchanan i hóbennan. Y pastor puso énfasis en los jóvenes. Kada mucha, kada hóben. Cada muchacho, cada joven, Hasi bo tarea. haga tu tarea. Skucha ora mama i tata papia. Escucha cuando habla tus mayores. Trata di sera tur espasionan chikitu. Trata de cerrar todo espacio pequeño. No buska pa kibra e armonia. No busca romper la armonía. Pasobra kibra armonia. Porque romper la armonía Meimei di famia. en medio de la familia, Den kas. en la, Bo ta el kibra, hogar, bo ta kibrando armonia di iglesia. estás rompiendo también con la armonía de la Pasobra iglesia. kada famia. Porque cada Den familia, kada hogar. en cada hogar, Kada miembro, Cada miembro ta parti di iglesia. es también parte Nos de la iglesia. huntu ta, ta iglesia. Nosotros juntos somos la iglesia. Pasobra e iglesia no ta kuater di muraya, amèn, Porque la rumannan? iglesia no son esos cuatro paredes. Pero ta kada un di nos, nos tur uní huntu ta iglesia. Es cada uno de nosotros juntos somos la iglesia. Pues nos tin ku mantené e armonia. Amèn, Tenemos que ruman? mantener la armonía. Dios ta mas kontentu mes, hopi kontentu ku e armonia di su iglesia. Dios está muy contento con la armonía de la iglesia. Alabansa na Señor, gloria na Hesus, aleluya. Pues sera tur espasio, iglesia, mi rumannan. Pues cierra todo espacio, hermano. Den aña di, di aña nobo aki, En este nuevo año, nos sa ku enemigu no ta bai keda ketu, manera m'a bisa na prinsipio. sabemos que el enemigo no se va a quedar quieto, como ya dije al principio. Pasobra ya el a mira kaba, Porque él ya vio nos a kuminsá ranka sali que arrancamos ku e orashonnan, con oraciones, ku e klamornan, con clamores. Manera semper nos a hasi, amèn, como ruman? siempre hemos hecho. Amén, hermanos. Ya, ya el a mira kaba, Ya él ha visto ku nos ta sigui preparando que estamos preparando pa nos enfrentá, para enfrentarlo, pa nos batayá kontra para dje. batallar en contra de él, Unda ku nos bai, donde sea que vayamos, sea na trabou, sea en el Paso, trabajo. no lubidá. No te olvides, E lo, e lo ataká bo na, na bo trabou tambe. él te va a atacar en el trabajo también. Awor bon, e no ta bini visiblemente. No viene E por visiblemente. pasa via di doño di trabou, Puede pasar por medio de tu, el dueño de tu trabajo, via di kolega. por medio de un colega, E ta pasa di kualke manera. por cualquier manera. Pa bin ataká bo. Pasa para Pero atacarte. kòrda. Pero recuerda, Kòrda recuerda, ku ora e persona bin ataká bo, cuando esa persona viene y te ataca, keda kòrda. queda, acuérdate Ta enemigo ta usando. que es el enemigo que lo está Enemigo ta usando. usando. Es el enemigo que lo está Pasobra e usando. ta mira kiko Dios tin pa nos riba e aña aki. Porque él ve lo que Dios tiene para nosotros en este I año. ta kosnan grandi Dios a hasi nos promesa. Amèn, mi Son rumannan? promesas grandes que Dios nos hizo. Ta kosnan presioso Dios a prometí Y iglesia. son cosas preciosas que Dios prometió a Pues la iglesia. enemigo sa. Pues el enemigo sabe. Enemigo ta mirando. El enemigo está viendo Dios su iglesia. la iglesia de Ta Dios sigui bataya. que sigue I nos tin batallando. ku sigui bataya, mi ruman. Y tenemos que seguir Nos tin ku batallando, sigui hermano. bringa. Que tenemos que seguir Pa nos no bringando pèrdè lokual Dios tin pa nos. Amèn. para perder lo que Dios tiene para nosotros. Gloria a Jesús, alabanza al Señor. Bendito sea mi Rey, alabamos Dios, mi hermano. Gloria a Dios. Adoré, adoré, aleluya. Bendito sea Jehová. Oh, gloria al Señor, aleluya. Alabanza al Señor. Gloria a Jesús, aleluya. Alabanza a Dios, adoramos a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Tin diferente rumannan. Hay diferentes hermanos. Nos sa ku ta kebranto di salú. Sabemos que tienen quebranto de salud. Esei ta obra di enemigo tambe. Eso es obra del enemigo también. Pasobra e e e virusnan ku tin. Porque los virus que hay, Ta enemigo a trese tur virus, el amèn? enemigo trae esos virus. Enfermedatnan ta enemigo a trese nan. Enfermedades es el enemigo que los trae. Tin rumannan ku a tribi yega iglesia. Hay hermanos que se atrevieron a llegar a la iglesia. Esunnan ku tin grip nan a bini iglesia. Los que tienen gripe vinieron a la iglesia. Maskara, ku tapaboka. Con su tapaboca. Pero nan nan a risibí tòg. Pero, y recibieron. Pero tin nan ku no por bini. Pero hay que no pueden venir. E kos a dal nan asina fuerte nan no por bini. Eh, el, el gripe le da fuerte y no pueden venir. Pero nos sa. Pero sabemos. Ku Dios ya a hasi obra kaba. Que Dios ya hizo la obra. Ku nan ta bai lanta bèk, amèn mi rumannan? Ellos se van a levantar. Pasobra enfermedat no por tene nan riba kama. Porque la enfermedad no les puede mantener en cama. I pronto aki. Y pronto. Nan nan ta bai bini, amèn mi ruman? Van a venir, amèn I nos ta hermanos. kere esaki, nos ta konfia esaki. Y creemos y confiamos esto. Glorificado sea Dios, aleluya. Alabanza al Señor. Pues mi rumannan. Pues hermanos. Manera m'a bisa na kuminsamentu. Como ya dije al principio. Sera tur espasio. Cierra todo espacio. Sera tur espasio. Cierra todo espacio. Di pa pa enemigo no drenta. Amèn. Para que el enemigo no entre. Pasobra ora bo sera espasio. Porque cuando cierras ese espacio. Ta nifiká bo no ta kere den su mentiranan. Entonces significa que no crees en sus mentiras. Ora ku e trese su kosnan straño. Cuando trae sus cosas extrañas. Bo tin ku reprendé. Tienes que reprenderlo. Alabansa al Señor. Amèn. Bo tin ku reprendé, amèn. Tienes que reprenderlo. Pasobra palabra di Dios ta bisa nos bon kla. Porque la palabra de Dios nos dice bien claro. Satanas ta tata di mentira. Satanás es padre de mentira. For di prinsipio e ta gaña. Él miente desde el principio. Palabra di Dios ta bisa nos. La palabra de Dios nos dice. Ki ora ku e abri su boka. Cuando él abre su boca. Ta un mentira ta sali for di su boka. Una mentira que sale de su boca. Ningun momento bèrdat no ta sali for di su boka. No, ningún momento sale verdad de su boca. Pasobra e no tin bèrdat den dje. Porque no hay verdad en él. Alabansa al Señor. Gloria a Jesús. Aleluya. Maraviyoso Señor. Gloria a Oh, Dios. gloria a Jesús. Pues, Jesús a bini pa duna bida. Jesús vino para dar vida. Bida na abundansia. Vida en abundancia. Esei abo i ami tin. Eso usted y yo tenemos. I una bes ku nos tin'é kaba. Y una vez que ya lo tenemos. Nos tin ten'é duru. Tenemos que agarrarlo. Retené duru. Retenerlo. I no lag'é bai for di nos, mi rumannan. Que no vaya de nosotros. I un bia mas. Una vez Si más. tin kualkier kos ku a pasa. Si hay cualquier cosa que ha pasado. Entre abo. Entre tú. Entre ami. Entre yo. Cualquier di rumannan. Y cualquier de los hermanos. Trata di drecha esaki mesora. Trata de arreglar eso de una vez. Pasobra enemigo ta busca tur manera pa drenta. Porque el enemigo busca cualquier momento para entrar. E ta busca cualkier buraco chikito pa drenta. Él busca cualquier hueco pequeño para entrar. Pero trata di sera e buraconan chikito. Pero trata Amén. de cerrar esos huecos Laga nos pequeños. lanta para mi rumana. Pongamos de pie, hermanos. Oh, gloria al Señor. Bendito sea Jehová. Maraviyoso Dios. Alabanza a Jesús. Oh, gloria al Señor. Adoramos Dios, mi rumana. Adora a tu Dios, hermanos. Maraviyoso Señor. Bendito sea Jesús. Aleluya. Oh, gloria al Señor. Santo ta Jehová. Poderoso, poderoso, mi Rey. Adoramos Dios un rato. Exaltele. Aleluya. Gloria a Dios. Dole honra y gloria. Alabanza al Señor. Oh, gloria a Jesús. Bo ta digno di alabá Jehová. Bo ta precioso, Señor. Bo ta real, mi Dios. Bo merece honra. Bo merece gloria, Gloria a Jehová. Dios, aleluya. Oh, santo ta Señor. Santo eres, Adoré, Señor. adoré un rato, adoré un Adórale, rato, adórale. Gloria al Señor. Alabanza a Jesús. Oh, bo ta santu, bo ta santu, bo ta santu, Eres Jesús. santo, eres santo, Danki, Jesús. danki, papá. Gracias, danki, papá. mi rei, pa bo misericordia. Gracias, mi rey, por tu misericordia. Danki, mi Dios Todopoderoso. Gracias, mi Dios Danki, Todopoderoso. Jehová. Gracias, Ku bo Jehová. yudansa, Señor, Por mi tu rei. ayuda, mi rey. Pa nos por sera tur espasionan, Jehová. Para cerrar todo Tur espacio. buraco chikito, Jehová. hueco pequeño. Kaminda e enemigo por pasa drenta, Señor. Donde el enemigo puede Pa nos entrar. por sera e buraconan. Para cerrar esa Pa nos por brecha. sera espasionan, Dios Para cerrar mío. ese espacio. Pa nos no dren, pa nos no duna enemigo chens, Para Señor, no dar mi rei. lugar al diablo, Pe Señor. drenta, Jehová. Para que entre. Oh, danki, Padre Celestial. Gracias, Padre Danki, mi Celestial. Dios. Gracias, mi Danki, Dios. Espíritu Santo. Gracias, Espíritu Bendito Santo. sea Jehová. Gloria a Dios. Oh, gloria a Jesús. Aleluya. Alabanza al Señor. Laga nos hasi un clamor, mi ruman. Vamos a hacer un clamor, hermanos. Ban klama, mi ruman, pa nos iglesia. Amèn. Vamos a clamar por la iglesia. E enemigu ta buska tur manera. Porque el enemigo busca toda manera Pa kibra e armonia di iglesia. para romper la armonía de la E ta buska iglesia. tur manera. Busca toda manera Pa kibra e armonia aki. para romper esta E armonia armonía. ku ta presioso na Dios su bista. Esta Aleluya. armonía que está preciosa en Vamos la elevar vista del orashon Señor. na e momento aki. Vamos a elevar una Pa oración en Dios este momento. sigui yuda nos. Para que Dios nos siga I sera ayudando. tur burakonan chikitu. Y que cierra Tur toda brecha espasio, pequeña, todo aleluya. espacio. Tata Celestial, Dios di gloria. Padre Celestial, Dios de Rei di gloria. reinan. Rey de reyes. I Señor di señor. Señor de señores. Oh, nos ta klamando, Padre. Clamamos a ti, Padre. Nos ta rekonosé, Jehová. Reconocemos, Abo Señor. por yuda nos, Solo tú nos puedes ayudar. Tata Santu, Dios mío. Gloria a Dios. Jehová, mira armonia di bo iglesia, papá. Sí, Señor. Mira armonia di bo pueblo, Sí, Señor, Jehová. aleluya. Tata, bo ta pidi nos mas armonia, Sí, Jehová. Señor. Oh, Dios, enemigu, Padre. Gloria a Dios. E ta buska tur manera. Busca toda Enemigu ta manera. trata, Jehová. Sí, Señor. Pa kibra e armonia aki Para Padre romper esta Santu. armonía, Pero Dios. Tata, den nòmber di Jesús. Pero, Padre, Den en nòmber nombre di de Jesús, Jesús. mire. En el nombre de Nos Jesús. ta duna chèns, Padre No le damos Celestial. chance, Nos Señor. rogamos, Dios mío. rogamos, Padre. Di kualke diskushon, mire. Si hay cualquier discusión. Entre, entre bo pueblo. Entre tu Entre pueblo. bo iglesia, Entre tu Padre. iglesia, Oh, Señor. Espíritu Santo. Oh, Espíritu Bo yuda nos, Santo. mire. Ayúdanos, Bo mi rey. revelá nos, Padre Santo. Gloria a Dios. Pa nos drecha esaki mes, Revélanos, Señor, para arreglar no eso. laga tempu pasa, Jehová. Para no dejar el Pa nos tiempo areglá pasar. e situashon, Para Jehová. arreglar esa situación, Jehová. P'esei na e momento aki, papá. Por eso en este momento, Nos papá, ta para kibrá, nos Señor. paramos en la brecha, Mi ta Señor. uni mi fe ku iglesia. Uno mi fe con la iglesia. Nos ta para kibra, Paramos Jehová. en la brecha. Nos ta defendé nos armonia, Jehová. Defendemos esta Nos ta armonía. defendé iglesia. Defendemos nuestra Nos ta pasa iglesia. tur muraya abou. Derrumbamos todo Den muro. nòmber di Jesús, En el nombre de Rei. Jesús. Nos ta pasa tur fòrti abou. Derrumbamos toda Den nòmber di fortaleza. Jesús, En el nombre de Jehová. Jesús. Nos ta destruí obra di Satanás. Derrumbamos Den toda obra nòmber de di Satanás. Jesús, En el nombre de Padre. Jesús. Oh, nos ta defendé armonia di bo iglesia. Defendemos la armonía Nos ta de tu defendé iglesia. armonia di bo iglesia, Defendemos la Jehová. armonía de tu iglesia, Kada un papá. ruman, Padre Cada uno de los hermanos, Padre Abo ta nan Celestial. defensor, Señor. Tú eres su Abo ta defensor. defendé, Padre Tú Celestial. los defiendes, Oh, Señor. palabra ta bisa, Tu Jehová. palabra dice, Señor. Enemigu a bini manera riu. El enemigo viene como E ta bini río. manera riu. Viene como ríos. E ta bini manera riu. Viene como ríos. Pero Jehová. Pero Jehová. Lanta e bandera. Levanta la bandera. Lanta e bandera. Levanta la bandera. Bandera di viktoria. La bandera de victoria. Kontra enemigu. Contra el enemigo. Kontra enemigu. Contra el enemigo. Kontra enemigu. Contra el enemigo. Oh, Oh, gloria a Dios, santo, aleluya. Santo, santo, santo ta Jehová. Santo eres Jehová. Yuda nos, Padre Celestial. Ayúdanos, Padre Cada Celestial. dia, mi Rei. Cada día, mi Para Rey. por sigui mantené armonia di bo iglesia. Para mantener la armonía Para de tu por sigui iglesia. mantené union di bo Para seguir iglesia, manteniendo papá. la unión de tu Pasobra ta iglesia. algu presioso, Porque es papá, algo Jehová. precioso Ta para algu, ti. algu gososo, mi Rei. algo gozoso Bo ta para ti. gosa, Jehová. Gloria a Di Dios. ambiente aki. Gozamos Di en este armonia aki, ambiente mi de Rei. armonía. Di unidat di bo iglesia. Unidad de Bo ta tu iglesia. kontentu kuné, Jehová. Te agradas de esto, Jehová. Señor, danki, danki, Jehová. Gracias, Danki, Señor. Padre Celestial. Gracias, Padre Celestial. Danki, mi bon Dios. Gracias, mi buen Danki, Dios. pa armonia di bo iglesia, Gracias papá. por la armonía de tu iglesia, Danki, pa papá. unidat di bo iglesia. Gracias por la unidad de tu iglesia, Señor. Danki pa kada ruman, Padre Santu. Gracias por cada hermano, Padre Danki Santo. pa, pa kada ruman, Padre Celestial. Gracias por cada uno de los hermanos. Danki espesialmente pa nos pastor, Gracias Señor. especialmente por nuestro Danki, mire, pa pastor. nos pastor, mi Gracias Dios. por nuestro pastor, mi Bo a Dios. pone esaki den su mente, Jehová. Pusiste esto en su mente. Bo a dun'é e idea aki, Padre le diste Celestial. esta idea. Mas ku un aña pasá, mi Más Rei. que un año Dia di atrás. armonia, Día de Padre. armonía. Nos ta sigui mantené esaki, Jehová. Vamos a seguir manteniendo Has- esto. No ta importá kiko enemigu hasi, No mi Rei. importa lo que haga el enemigo. Pasa lo que pasa. Pase lo que pase. Sea lo que sea, Jehová. Sea lo que Nos ta sea. sigui mantené, Jehová. Vamos a seguir E armonia, manteniendo papá. la Nos ta sigui armonía. enfatisá, Vamos Señor. a seguir enfatizando E armonia. la armonía. E unidat di bo iglesia, La unidad de tu Señor. Señor. tu iglesia, Señor. Den nòmber di Hesus. En nombre de Jesús. Pasobra un, un iglesia uní. Porque una iglesia Un, unida. un iglesia di armonia, Una- papá. una iglesia en armonía. Un iglesia uní, Jehová. iglesia unida, papá. Enemigu no por hasi nada. El enemigo no le puede hacer Enemigu no por nada. hasi nada, El Jehová. enemigo no le puede hacer Pasobra nada. tin mas forsa. Porque hay más Tin fuerza. mas poder. Hay más Tin poder. mas unidat, Jehová. En la unidad. Tin mas unidat, Jehová. Gloria a Tin Dios. mas forsa, Hay más Jehová. fuerza, Jehová. Danki papá, danki Gracias, mi rei, Señor. danki pa nos pastor, Gracias por nuestro danki pastor. mi rei, danki Gracias, Jehová. mi rey, gracias, Oh, Jehová. danki Hesus, aleluya. Gloria a Dios. Oh, santu ta Señor. Nos tin petishon di orashon. Amèn. Gloria a Dios. Gloria a Hesus. Hermana Naomi ta pidi orashon kompleto, sanidat kompleto pa hermano Aquilino. Amèn. Hermana Cindy tambe ta pidi orashon di sanidat. Online tin un petishon di orashon. Ta bisa Dios les bendiga. Pido la oración por mis niños y por mí. Necesitamos sabiduría y dirección. Dios confirme si debemos salir de donde estamos. Yajaira pide esta oración. Yajaira de Estados Unidos pide esta oración. Gloria a Dios. Amén. Dios les pide para que Dios les dé sabiduría y dirección para ella y sus hijos. Dios les confirme si tiene que salir de donde están. Sí, Señor. Ban uni mi rumannan den orashon. Nos ta bai Vamos hasi orashon pa vamos a unir Shahaira. por Shahaira. Anto promé, despues e otro. Amèn. Amèn. Gloria Tata a Dios. Selestial di Gloria. Padre Celestial, Dios de gloria. Nos ta presentando e petishon di Shahaira, Señor. Presentamos la petición de Allá Shahaira. na Merka, Jehová. Allá en Estados Unidos. Tata, e ta pidi sabiduria, oh Dios. Ella pide sabiduría, oh Dios. Kon e tin ku hasi, Señor. ¿Cómo tiene que hacer? Promé ku e tuma e desishon aki, Antes de Padre. tomar esta decisión. Tata, e ta konfia na abo, Padre, Jehová. ella confía en ti, Pasobra Señor. bo ta un bon Dios. Porque eres un buen Bo ta un Dios. Dios miserikordioso, Eres papá. un Dios misericordioso. E ta konfia den bo palabra, Señor. Ella confía en tu Ta p'esei, palabra. Dios de la gloria. Por eso, Padre de E ta la komuniká gloria. abo promé, Ella Jehová. comunica contigo Promé ku e primero, tuma papá. desishon aki, papá. Antes de tomar esta Dale decisión. sabiduria, Señor. mi Dele rei. sabiduría, Dale Señor. sabiduria, Dios Dele mío. sabiduría, Señor. Dale guianza, Padre. Dele guianza, oh, Señor. Dios Todopoderoso. Padre Todopoderoso. Tu Spiritu, Padre Celestial. Tu Espíritu, Ilumina Padre su Celestial. Espíritu, Padre. Ilumina su espíritu. Yud'é den e desishon aki, Ayúdale mi rei. en esa decisión. Mustr'é, Padre Santísimo. Oh, Dios mío. Riba e desishon aki, Padre. Muéstrala sobre esta Lo cual que decisión. tin ku hasi, Lo mi que ella rei. tiene que hacer. Mustr'é, Padre Santísimo. Muéstrala, Padre Celestial. Mustr'é, Padre la gloria. Muéstrala, Padre de la oh, gloria. Yud'é, Padre Santísimo. Ayúdala, Padre Papia Santísimo. kuné, Jehová. Habla con ella, Llámame, Señor. Padre Santísimo. Llámala, Padre Bishit'é, Celestial. Dios mío. Visítala, Padre Celestial. Señor, tuma kontròl, Padre Celestial. Padre, toma control. Intervení, Jehová. Interviene, De su Señor. petición, Padre En esta Santo. petición. Conteste, Padre. Contéstala, Señor. En el nombre de Jesús, En el nombre de Señor. Jesús. Amén y amén. Amén. Gloria a Tata Dios. Santu, Dios de la gloria. Padre Santo, Nos ta Dios de presentando gloria. ruman Sandy, Padre. Nos presentamos Hermano ruman Sandy. Aquilino, Padre Celestial. Hermano Oh, Aquilino. nos ta pidi, nos ta pidi orashon pa sanidat, Jehová. Oh, sí, Señor Dios de la gloria. Abo sa e momento aki, Padre Santísimo. Tata bo palabra ta bisa, Jehová. Satanas, e ladron. El a bini pa mata, hòrta i destruí, Jehová. Enemigu a bini, Jehová. Pa hòrta nan salú, Padre Santísimo. Oh, pa medio di, di, di enfermedat, Padre. Pero Tata Santu, nos no ta permití esaki, Jehová. Nos no ta aseptá esaki, Padre Celestial. Nos ta reklamá sanidat, Jehová. Riba Aquilino, Padre amado. Nos ta reklamá sanidat, Jehová. Riba Sandy, Padre amado. Elo, Jehová, su yu, Padre Santísimo. Oh, de la gloria, Dios mío. De que llaganan di Jesús. Nos ta manda palabra di sanidat, Jehová. No ta importá, no ta importá e vírùs, no ta importá su nòmber, importá doló di kabes, no ta importá, aleluya, importá kentura, importá gripe, aleluya, importá kiko ta, mi rei, nos ta reprendé awor aki, den nòmber di Jesús, aleluya, laga e kurpanan lòs awor aki, laga Aquilino lòs, laga Sandy Elo lòs, aleluya, oh, reklama forsa, mi ruman, aleluya, oh, pone bo man momento aki, ku mi ta sinti doló, aleluya, pone bo man awor aki, Sandy, pone bo man Elo, Aquilino, pone bo man awor aki, Dios a sana bo, Jesús a sana bo, aleluya, den su llaga, aleluya, risibí sanidat, i sanidat total, sanidat total, sanidat total, sanidat total, aleluya. Oh, danki papá. Danki pa Aquilino, Jehová. Danki pa ruman Sandy, Padre. Danki, mi rei, bo a sana nan, Jehová. Riba krus di Kalvario, mi rei. Mas ku 2000 aña pasá, Jehová. Bo a hasi obra, Señor. Danki, mi Dios. Danki, Jesús. Aleluya. Sara tambe, aleluya. Padre Celestial, Dios mío, nos ta inkluí Sara, mi rei. E tin kentura, Padre Santísimo. Oh, Jesús di Nazaret, Dios Todopoderoso, Padre. No tin nada imposibel pa bo, mi rei. Alisa tambe, aleluya. Si, Señor, mi Rey, aleluya. Bo sa, Padre amado, e kentura aki, Padre. Tata Santo, nos ta reprende, nos ta reprende e kentura, nos ta reprende e kentura, aleluya. Oh, bai, bai awor aki, laga Sara los completamente, laga aleluya, Alisa los awor aki, laga nan los awor aki, sali for di nan curpa, den e nomber di Jesus, aleluya. No ta importa cuanto dia, no ta importa cuanto ora, no ta importa cuanto tempo, aleluya, nos ta reprende e kentura awor aki. Laga nan los awor aki, den e nomber di Jesus di Nazaret, den e yagana di Jesus, den e yagana di Jesus, aleluya, nos ta reclama sanidad, sanidad total, sanidad total riba Sara, sanidad total riba Alicia, aleluya. Danki pa nan, Papa, danki mi Rey, danki Jesus, aleluya. Oh, gloria al Señor. Santo Hesus. Santo es el Cordero de Dios, digno de mi alabanza. ¿Qué sería de mí si tú no estás? Santo Jesús. Sí, Señor Jesús. Santo es el Cordero de Dios, digno de mi alabanza. ¿Qué sería de mí si tú no estás? Permíteme adorarte y levantar mis manos. Permíteme decirte lo mucho que te amo. Permíteme adorarte y postrarme a tus pies. Refugiarme en tus heridas, Jesús de Nazaret. Permíteme adorarte y levantar mis manos. Permíteme decirte lo mucho que te amo. Permíteme adorarte y postrarme a tus pies. Refugiarme en tus heridas, Jesús de Nazaret. Refugiarme en tus heridas, Jesús de Nazaret. Aleluya. Oh, gloria al Señor. Un rato mas, mi ruman. Un rato mas, hermanos. Un rato mas, adoramos Dios. Un rato mas, aleluya. adora tu Dios. Duna Dios tur honra y gloria. Dele a Dios toda oh, honra, Humilla bo Señor. mes den su presencia. Aleluya. Humíllate en tu- ante oh, su alza bo presencia. mano e momento aki. Alza tu mano Como este señal, momento. Bo ta confia, bo ta kere, aleluya. Como señal que Oh, confías, Dios que crees. Scucha bo peticion. Gloria a Dios a Dios. kibra tur cadena. Dios rompió todas El a las kibra tur cadenas. cadena, Él rompió aleluya. todas las El a pasa tur cadenas. muralla, bo. Él derrumbó El a todo sana tur muro. enfermo, na. Gloria a Pues Dios. awor aki yam'e danki. Es hora dele Dios a gracias. contesta bo peticion. Dele Dios a, gracias. Dios a scucha. Él ha escuchado. El a scucha. Él ha escuchado. El a scucha. Él escuchó. Oh, el a scucha. Él escuchó. Pues awor aki. Pues ahora. Deleita bo mes. Deleítate. Deleita bo mes. Deleítate. Yam'e danki. Dele gracias. Exalt'e. Exáltale. Humiya bo mes den su presencia. Humíllate ante su presencia. Oh, reconoce. Reconócelo. Cu e ta Dios. Que Él es Dios. Reconoce. Reconoce. Cu E a crea bo. Que Él te creó. Reconoce. Reconoce. E ta nos Salvador. Que Él es tu E a Salvador. salva nos. Él nos Aleluya. salvó. Ador'e un rato, aleluya. Adórale un rato. Oh, gloria al Señor. Bendito sea Jesús, Gloria a aleluya. Dios. Oh, santo ta Jehová. Bendito sea Jehová. Poderoso ta nos Señor. Bo ta precioso, bo ta grandi, bo ta maraviyoso. Mi Rey, aleluya. Oh, santo, santo ta Señor, aleluya. Oh, gloria a Jesús. de Nazaret. Permíteme adorarte Sí, Señor. y levantar mis manos. Permíteme decirte lo mucho que te amo. Permíteme adorarte y postrarme a tus pies. Refugiarme en tus heridas, Jesús de Nazaret. Permíteme adorarte y levantar mis manos. Permíteme decirte lo mucho que te amo. Permíteme adorarte y postrarme a tus pies. Refugiarme en tus heridas, Jesús de Nazaret. Refugiarme en tus heridas, Jesús de Nazaret. Refugiarme en tus heridas. Oh, gloria a Jesús. Alabanza. Jesús de Nazaret. Maravilloso Jesús, aleluya. Oh Santo, Santo, Santo. Duna a Dios un aplauso fuerte, Un mi aplauso al hermana. Señor. Dale un aplauso fuerte, fuerte, Un aplauso fuerte. fuerte, Oh fuerte. Santo, Santo está Jehová. Bendito sea mi Rey. Alabanza a Jesús, aleluya. Danki papá, danki mi Rey, danki Danki, mi palabra Rey, danki Jehová. por tu Danki palabra. por presencia, Gracias por tu Señor. palabra y tu presencia. Danki Padre Celestial. Gracias, Padre Celestial. Danki por misericordia. Gracias por tu Danki mi misericordia. Dios de la gloria. Gracias, Dios de la Danki, gloria. Padre Santo, por palabra. Gracias por tu Prospera palabra. tu palabra en cada corazón. Prospera tu Señor palabra en cada Jesús. corazón. Danki, mi Dios. Gracias, mi Danki, Dios. Jehová. Gracias, Jehová. Danki, danki, Señor Jesús. Y levante anuncio. Oh, gloria al Señor. Amén. Pues, mi hermano, gloria a Hermanos. Jesús. Den victoria. Amén. En victoria. ¿Cuántos están en victoria? ¿Cuántos están en ¿Cuántos están victoria? en victoria? ¿Cuántos están en victoria? Gloria al Señor. Vaya a Dios, danki. Vamos a darle gracias a Dios Pa e precioso cadena di oracion aki. por esta preciosa cadena de oración. Y mañan ta ki dia. Mañana es qué día? Anto, anto dia di ken? ¿Día de quién? Dia di Señor. Amén. Pues mañan mainta nueb'or. Mañana en la mañana a las 9. Aki den, gloria al Señor. Aquí en este lugar. En armonía. Gloria a Jesús. armonía. Alaba, no ta dia di armonia, No es día de armonía, pero nos ta hunto. pero estamos En Dios su juntos. presencia. En la presencia de Dios. Y clama, Sigue clamando. alaba y adora a Dios. Amén. Alabar y adorar a Dios. Haci oracion. Tata Celestial di gloria. Padre Celestial, Dios de Nos, gloria. agrade nos ta gradici Ayo y rumannan. Eh, Damos gracias y decimos adiós a los Y hermanos. nos ta invita boso Y les invitamos pa mañan mainta cu Dios. para que estar nueb'or. mañana en la mañana con nosotros. Amén. Tata Santo, danki un bia mas.